Kinepna neilou eiti, a hethem pou ve. Sunggil a ka kipah e, oi hin mu thei le, ka kipah e Pakai, na phattheina jeh in. Chena in ding eigonpi, kicholna ding eipe, neh le chah neipe, sil le chen neipe a, ngailutna in eipui jing, jingsum phatah neipe. Pathen thangvahna le vangphatna le Church Pastor, khatna chate ho phat, nina lam ho phat. Insung mite phat, Pa Lengpau, nupa, Pa Murathang. Kipa thupehna Pa Lengpau le Pa, Pa na kan u tin, amasapen in phat jouse, kidona lhandon e, Reverend P. Chongloi Gangpi Pastor, ama, kum katin aman lhandon ahi, pa min te. Nangman, Lhagao Theng chu kachan thei diuvin, nangma khut thiang chu ahi nai. Thisan theng tah a tah chu nang pen ka kasin ka tao ahi. Amen. Aban jong hi, chapang kem, insung kem khat ahi chun, insung kem khat ahi chun. Naote ni, hi, un ja sin pi hung ti hi, kam tu ahi. Tuni kho hi, kipatna taona, jong hi, Gangpi Pastor khat hina keu louvin, ngailutna jal a, jong hi kho khat kahi uvin, tun lamkai jang, tin, lamkai jang kho chom sem jong leu, alhangpi a chu thangkhatna kigel in, mi veng lom um ta jong leu, i thangkhatna hi, adin i mang thei lou jong leu, chun, Pastor khat, pastor khat ni a, mun chom chom a kachen nau jong Pathen in athei uva. Chuteng le kachen kau, kachen kau jong hilai mi veng lom sem church muna, hall, church hall muna mang thei a in ka hou hi. Kei jong kakipah mang e, hichun, kouna in leu chun, kum hi jong nai, jong kona keu uvin, kakipah kit e, tabang. Tulai jong le si, chon ho, chun, kichen, kita, ahilou le, si, tamtah in, family ho tan, ni kum kua, kum sang sang a mu, ni ta in, ni chun, kum pa, kum ja, ni, kum na, si, chun, Abanin maicham semna. Numei khu ding a u nu mapha kape tan e. Kipa um ka sa mama jing in thu hin pu a. Naote ni, tabang te ko ni na ma. Pathen, eiho, Pathen a amun lai, aphat tah eipui jeh uvin, amasapen pen pa Pathen kathangvah e. Chukit le, akeng le kang a, naote le angailut changkhat ho. Nai a gamla a, nabonchauva le khosunga, houbung mite, nabonchauva nahung ding uvin jong, nangho jal pa Pathen kathangvah e. Chukit le achesa, 1997 kum, February tuni, nikho chan a, ana kichenna hon a, tuni kum 15 lhinna, nikho te ho eimusah pa Pathen kathangvah kit e. Chungchon a chun, Pathen in chanu chapa eipeh hon, chapa li le chanu khat eipeh u chu, hilai in jong Pathen kathangvah kit e. Hiti chun tuni nikho a, amani le chun ken bol nei hon a. Hiche nikho a hin keima tah chu, Vajang Sem in eikou. Kakipah mama jeh in naote ni, hitabang phat pha ahi uva. Nangho jousen nahung kipapi jal uvin, nangho jousen kipa thu kasei in, chukit le kakipana jal uvin, insung mite maicha phat pha ahi uva, kei phat pha kasei na tante. Bana hi, Pabui Ompina le Lapung in Church Choir ho ding ahin. Tun Church Choir ho phat pe taute. Pabui jong anopi diu, lai jong asahpeh diu ahi. ahi. Pathen thangvahna le vangphatna hi Church Pastor pan ahin pe ahi. Bonchauvin jingkah pha, adeh jingkah tabang in kagel nalai, atap jeh in, tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe in, tuni Pa Molchathang le Nu Neikhokim kichen kal kum 25 lhinna, kipana maicham, mun le phat tah, mun thei tah jeh uvin, tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe in. Chule, tuni nikho a ngailutna neitah a hung a, gamlha hi, nalai hi, chule, houbung mite ahiuvin. Abonchauvin kangailutna le kajana, Pakai Jesu Christa min in chibai kahin bol uve ahi. Kichenna chungchang a kum 25 chan gei Pathen in ahin puina ho, tuni nikho a Pathen thangvahna le kipa thuseina inei thei diu ho hi igel a ahile, mi jouse amu thei poi. Tunin isopi teni, Pa Molchathang ahin, Nu Neikhokim ahin. Pathen angsunga kitepna lhon, Pakai lhacha, Pathen in amangcha in, akitepna lhon, hahsat ni hihen lang, kipa ni hihen lang, genthei ni hihen lang, tia kitepna anei lhon. Tuni chan geiya Pathen in ahin pui a, cha le nao a jong Pathen in chanu chapa hoitah tah ahin pe a. Tunia hitabang kin loupi tah Pathen thangvahna program ho iman thei ho jal in, adeh in tunin kin nei teni chunga houbung mi ho jouse thalheng in kipa thu isei uvin, amani jal in Pathen ithangvah u ahi. Kikhel umlou ding ahi. Thina tailou a kikhel theilou ding ahi. Tunin Pathen jangdoh ahi toh lhon in, hiche kitepna ho tahsan neitah le, hiche kitepna ho Pakai angsunga kitepna nei ho. Tunin amani jal in jong, nu le pa te kichenna, houdan dinga kichenna athupi dan le athupi dan hi, tunin amani keu hilouvin, ahung jouse hetchil le lungchil a aum thei jeh in jong kipah in Pathen ithangvah u ahi. Pathen thu simdohna hin nei katin. Proverb bung 18 chang 22 na. Pasal in numei jeh a kimu teng le nunnom ahitan. Hijeh chun Pakai a konin jong lunglhaina akimu e. Solomon Labu bung 8 chang 7. Kidei kiti hi tui tampin jong alhang tam thei lou ding. Tui soh jengin jong alhoh mang lou ding ahi. Lunggel lou, ingaito lou lam lama jong ichonna, ahilou le igel phah lou jong itona, genthei hahsatna thil tamtah um ding ahi. Hijongle kichen kiti hi, nupa hinkho kichen kiti hi Pakai a kon jong ahin, Pathen lunglhaina jong ahi ti tuni chan geiya amanin jong hiche thupi mangcha a kichenna hinkho amanna a, Pathen in tuni kum 25 chan gei ahin puna ngaina chunga hin Pathen thangvah lou thei ahipoi, Pathen phatna ho imu uvin, chu jouse jal in Pathen ithangvah u ahi. Mi tamtah in kichenna bulhing lou tah a hinkho mang jongle, Christian te tahsan chate nang le kei vang kichen nupa hinkho hi thina tailou in akhen lou ding ahi ti pa hi tunin adeh ibonchauva Pathen deipa hi igeldoh puma, nu le pa kilungsetna, kingailutna, chu thupha hi tiu kan jing dingin jong avelin ikitep uvin. Malam hinkho a jong, tunin Jubilee, Silver Jubilee, sopite nin amuna chunga hin, athahbeh a, Pathen phatna ho geldoh khom a. Chule, chate chunga hen lang, ijakai hijongle, athahbeh a, Pathen in kum 25 chan gei eihin pui ahi tai. Keima ka lhasam ponge, tia David in asei bangin. Lhasam lou hela kingailut ahi hen lang, in chen lou chen hijongle, tuni hitabang Jubilee mu thei tau chunga hin, athahbeh a, Pathen thahatna ho geldoh a, lungthim thah, thathah kinga, insung, chule nupa hinkho mang dingin, Pakai minin biakna le themna kanei nom e ahi. Chutoh kilhon chun, tunin, hichan geiya hin pui uva, Pathen ahin. Ahung lhung ding kum ho jenga jong, Pathen in namapui jing u hen lang, damtheina napeu hen lang, in chen lou chen a jong, Pathen in tolhinna, hamphatna napeu hen ti hi. Tunia hung khom jouse, itaonau thupi pen ahi jeh in, Pathen in insung mite ho, tahsa le lhagao a, phattheina boh hen ti hi. Chomcha Pathen thu a tilkhouna kasei u chu, Pathen in ibonchauva dinga thu phatthei boh peh tahen lang. Chutoh kilhonin tunin sopipa Jangkholal, ama hi chulai mun a um pon, Delhi a um ahin, aman jong cake, hiche tunin nikho a manchah dingin cake ahin gong in, hiche cake jong hi ajou le cake cutting ibol diu ahin. Pa Nguljathang le nu Neikim ahin, atoukhompi teni jaona in hung ding in tin, anin tohkhompi Reverend Lungkholal ahin, Reverend P Chongloi ahin, Reverend Reverend Paojanam ahi. Lungset tah in nahou cheng hung in lang, Pathen henga blessing prayer taona neipeh u hitin. Chule chate ho jouse jong hilanga hung lou chun kipa um inte. Nei u hitin, keiman achaina maicham a matoh in kate. Pastor Matthew. Pastor Matthew jong hung. Athisan thenga ilhat lou in jeng, Pakai Jesu mina nakom tau ahi. Amen. Pathen in phatthei naboh tahen. Monu le mopa jong hung ding in tin. Pathen loupina dinga itao diu ahi. Ajeh chu, hichan gei ihin pui u Pathen ahi. Kelngoi chinna, insung mite, sopite ni, Pathen in eipui a, kaina ho vetsahna, melchihna, cake hi Pa Nguljathang in a ding, a inneipi, a in vetsah ding. Chujou phat le, Nu Neikim in, a inneipu, Pa Nguljathang a vetsah kit ding. Chua hin, cake a hin, Happy 25th anniversary, Thang and Kim. Anga yana. Tuin, Pa Nguljathang in cake chu hin hat in tin. Inneipi in vetsah kit ding. Pathen phattheiboh channa kum 25 chan gei hin pui galkai nau. Vetsahna a, a inneipi deitah Nu Neikim cake ahin vetsah ding ahi. uvinte. Tun achaina dingin, inneipi langa hung ding in tin. Chi ani a kang ne o. Keima pha chan chun tante ka kipa. Kong te khatna chate ho phat, nina nulam ho phat, nulam ho kichai le hin, pute phat khat kawan koi u tin, pute ki un lang, tun chate ho phat nan pe tau te. Mipi ho jouse sun pha. Amasapen in hitabang nikho pha eimusah uva. Chule mipi ho masanga thu chomcha hijongle seithei dinga Pathen in eipui jeh in Pathen kathangvah in. Mi tamtah 25th anniversary chan muthei lou, mangthei lou in um jongle, tuni nikhoa kanu le kapa Pathen houdan thenga kichen kal kum 25 hin chan eimusah jiuvin hatchungnung Pathen kathangvah e. Kei kum 1 kalhin jongin Pathen in phatthei boh uvin, insunga kaneh kachah diu, lekha kasim theina diuvin Pathen kapa sepai service ana pe jeh in, Pathen komin kipa thu kaseiyin. Chule kapa service bolna hi thina thei tampi aumin, aloi apai angailut tahtah jong thina toh aumin na. Hijongle Pathen in kapa ana vengin, chu jousea kona chu ahuhdoh jingin damna apen, tuni nikho anniversary mangkhom thei a eikoi jeh in jong Pathen komin kipa thu kasei kit ahi. Kapa hi 17 Assam Regiment a um ahin, tu tadi a hi Ladakh China border a hi posting ahin, New Seven le ihe diu ahin na, Ladakh China border hi aboi lai tah ahi jing. Chea hi, kapa ding jong taona manpi jing uvin, Pathen in aven jing a, chule 15 Golden Jubilee kisan jong na, i kimsel a, avel a mu thei kit na ding, 50 anniversary mu thei kit na ding, taopi u tin. Chule tuni nikho hi, kanu le kapa chunga na, keiho chang, kakipa nau, kavetsah nom uve, memento neocha khat sei uve, kan ti nom uve. Kanao ten, join nom. Hin sim lang a. Chun le jo kichen kal kum 25 lhinna, 30 January 1997 to 30 January 2022, Silver Jubilee. Kipana thilpeh, Pathen phattheibohna chule, chun le jo kichen kal kum 25 lhinna, Silver Jubilee, kipapina in, von choi cheng in hiche hi kahin peuve. Presented by David Lunzalin, Obed Lunchungnung, Joseph Mangkhohao, Janggoulal, chule Kimi Ninungthim. Hinglou hela, kahung kigut jing lou hin, kanu le kapan. Kei jong hi, Salbung langa kaum jing in, kanu neo te school bol a kahung in. Nikhat ahung uvin, anniversary iman diu ve, ipi asei uvin. Kei jong khoi ding chang kahet lou hin na, hinglou hela mi jouse kibol in tuni chu. Chule hapta nung kei a, Tu hapta nung kei chu akibui, kabui hih jing uvin. Chule natoh ding, insuh theng, in he ding, thilbol hi tampi ding min na chai chu. Yung kithumpi u, ka u te hi a, ka nao te hi a, kasuhpi u jouse. Chule, ka nuneo, ka paneo te hi. Amaho chung jouse a jong kipa thu kahin sei kit in. Chule, Calvin a jong decoration hihen lang, choir ho hijongle la eihin sahpi jeh uvin ka kipah in, decoration a dinga jong kan nahin hal, nahin lahpeh jeh uvin jong ka kipah kit in. Chule, tuni kin ho jong lolhinna dingin ahung pang jouse, ka gangte hin, ka nuneo te hin, ka nuling te hin, bongnoi tuh loi, chini tuh loi na, neh thei a hung kipe loi aum in, chea chu nangho chung jouse a jong ka kipah e, kahin ti nom in ahi. Chuchu kei phat chan chu ahi. Tuni nikho hi Pathen in damna eipeh uva, ka nulenu le ka palenu anniversary mang thei a eikoi u Pathen masapen in kahin thangvah in. Keiho a ding keiho hi, ijou chun amani sungkon achate se in phat ahin mang tauvin, tua hi keiho hi kahi ahile. Ka nu Kimboi, Apinpi, Asopi, Numei ho se chate ho hi diu ahin. Kei alen pen ho hi in, tuin ka naote ho se in thilpeh hin choi uvin tin, chule pahcha neocha cha kahin pedoh uvin, chu jong chu hin choi tau uvin tin. Chulanga monu le mopa ahin, avalai teni ahin, chulanga mi thei thei hin pe uvin tin. Kei kipa um mama jingin tuni nikho hi, mi tamtah in jong amu nom a amu jou lou. Aja a, keima ka nu le ka pa a dinga jong hitabang nikho hi kana man jou lou ti, hijongle tuni nikho in, ka nulenu le ka palenu hi Pathen in phatthei aboh in, Silver Jubilee chan gei mang thei a, Pathen in akoi phat se amani jong, amani damna hinpi a Pathen ka thangvah in, abana jong Golden Jubilee chan gei in man theina diuvin jong, Pathen in amani jong damna hinpi kit tahen ti chu gasei nom ahi. Tuin ka thilpeh ding ho chu naote ho sese boncha hung choi uvin tin, aban teng le ding hung kilou le keiho phat chan chu ding ahitai. Matrimonial anniversary, 30 January 1997 to 30 January 2022. Jun le Jo kichen kal kum 15 lhinna Silver Jubilee. Kipa thilpeh. Siblei ani asang ajan atup cheh Jun le Jo in Pathen thupeh suhbulhitna kichen kal kum 25 chan nahin pui lhunlhun a chung Mangpan thamjang nahin phat lhon hen. Nahin choi ngai lai chengin mangmo thilpeh in hiche hi kahin pe uve. Dated P. Vengnom, the 30th January 2022. Presented by Priscilla Ningnem, John Hauken Haokip, Alice Ninghoikim, Sophia Tingneihoy, Alex Lungomang, Betsy Nemnengin, Reuben Jangomang, Obed Luningthang, Christopher Pagunal, Hengun Lun, Ningnei Lamchan, Ningnei Hing, Vanei Thim, Lunminhao, Chinei Kim, Neipi Hing, Ningnei Ching, Lamdun Lun. Chate phat hin mang jong hi kati, kei le kanao Obed in jong, tuni kanu le kapa kum 25 akichen kal lhon, alhin toh lhon in, tuni nikho chan geiya ahung lhun thei lhon hi, iga vet na hile, kin thempu in akichen lhon a agop nia pat a hi, ipi ham, a responsibility ho hi kibe jing ahin, hiche responsibility ho hin toh jou a, hahsatna tampi tah hin pal gal gal jou a, tuni nikho chan gei ahung lhun thei lhon hi Pathen jal ahi, chule amanin jong Pathen abel jal lhon ahi ti jong kahin seidoh nom in, hahsatna tampi tah jong aum in, kipana jong tampi tah aum in hijongle, taona toh tho a tuni nikho chan geiya panlah na, keiho jousen jong kakipapi uvin, chule hiche O Pakai neipuina lamlhung ahin, iti, hiche vahchoina hi kei le Obed in hin san e. teni kichen a, ani chi thei hon hi jong le tua hi, an sei diu, sei diu ni. Amasapen in, Pathen ka thangvah in, ka nu le ka pa teni chan chan ahin puilhun, kon jal in, Pathen chunga kipa thu kahin sei kit e. Nu le ka pa teni hi, akichen dan ho, aka gel jin ahile. Pathen phatsah mong mong ahi jin, Pathen ka thangvah jin, Pathen nui nui jin. Story u nan sei jing phat le hin, ka pa hi, anu hin, ka pa hi, a u te ho jouse hi, ajinei phat uvin ka pa hi, aneo pen ahi jeh chun ka pa hi, ka pu te in lang, numei, ka pu, ka nu pa hi, ka pu Sanlun hi, pu Sanlun te in a hin, numei, um e ti hi, anu te hi, anu te hi, anu te ka pa hin ka tin lang, ti chun, numei, sili ki pui ta ti, ani ti di dan hin, ti chun ka pa, ani ti nei le, ka pa, ka pa, ka nu, anu thusei angai jeh chun ka nu, ni phat a, le, ka nu mi phat a, akimsel, chu chu, ka nu chu ana kimu in ahile, so, si jal in, Pathen ka thangvah kit in ahi. Chule, ka pa hi, pa hi, sei chu, asei chu abol jing, mi khat chu ahi jin, insunga, anu mama jing jin. Anu hi, ama asei chu abol jin, ahivangin ka pa chu, kham kham a chun, ti chun, nu, insunga chun, nu sa dai ko mun ji lou ni. Chule, nu le ka pa teni, ka pa hi, sepai hi ti, ama hi, tha ha, gu me hin, ka nu hi, ka nu, ama hi, kun jong an si ta, ka vei si ma ma jing, chule, mi soft ti jing ni, tia hi, tia hi, insunga, tia hi, o cha cha kichal ji, kichal ji a, tu chan chan hi, Pathen in 25 anniversary chan in pui ji hi, Pathen jal bou hi, ti kahin sei nom e. Chule, ka pan, anu thusei ding ngai jal a, ta chu, chan chan hi, ka nu an kimu pha jin jong, ka nu kimu pha jin jong, het thei lou, recognize thei lou ti chu le, ka loi ho, jong le, lai la, neo lou dingin, i nu ho, sei ngai ti u te, ti ka sei nom e. Phatsa le phattheiboh jal a, ni pui jal a, akang i man thei u hi, a eng a san chong ni in mu thei, a ding uva, Pathen koma, tang mang ding ni te, ti, ka pa ve. A eng a san ti le, Golden Jubilee le, a dang dang, ka ti nai. Tua hi, ka nau in Bible chang a sei ding, ni ngai diu te. Proverbs bung 3 chang 5, na lungthim pon tin Pakai jing tahsan in, nangma china ngai ngai jing kisun in. Na china lam, a china lam lama Pakai jing pon in chutile, aman na lampi sem ape ding ahi. Proverbs bung 3 chang 5. Chang. Bye. Tua bana hi, nilhah mo phat na hi. Eiho cake chu amaho nan hop ding ahin na. Ani to thung e ka kop kop ding ahin tin. Cake chu na mo lou ta le nau pil lang. Tu nilhah mo phat na pil tin, nilhah mo kichai chai le pute phat e. Nilhah mo kan kou ta ne. Bon din jingkah pha. Pathen in lungset in tuni Pa Munjathang le Nu Kimboi. Pathen in kum 25 hinna kichen kum man theina ding program loupi tah pehna chunga keiho jong lam sanggol hi nei in, Pa Thangte khat program ho kona, gong tu ho kona kachan jal in kipa thu kan phong in. Keiho, kei le, hiche lam sanggol lah a hin, ama hi, Pa Munjathang hi atahpen ahi. Chule, Sothang chu nang hen lang hile, damna lai le chun, ama chu ani na hi, kei hi, anei ni athumna kahi. Anina hi, Pa Paokam Koite ahi, alina hi, Pa Mamang Molchama. Agupna sagina lang hi, hung hung nailou hi kian chu le lang. Hi, adih in. Hitabang na bon na ding ahi. Ajo em chate an sei ma bang a chun. Kidon masat a behseh a um lou, asuti hun lem chang kah ahi. Pathen in phat beh khat masang tah a ti jajal a chu man jong. Hiche program hi man te ding toh bun a nei a chu bun ji u hi. Tuni hin ati, khosung a nu le pa ho, houbung nu le pa ho, khanglai te a jouse in. Hitabang phat bang kum hi, non na accept na na bol bang lamkai te ho jouse in. Program hi lolhing tah a, na bol doh pi jal uva ken jong, nao jouse chunga kipa thu kan phong in tin, chule keihon jong, thilpeh tampi ahilou le tamtah kabol jou pouvin. Nu lam sanggol hina hin, kabol thei kham kham u tin, bel khat kape nom uvin, hiche chu mun jouse a, ana um, nu lam sanggol ho jouse hung ding uvin lang. Adeh in ama hi, tuni hin, keiho jouse program hin ahin, ama hi organize a team in, afel in, mi pachat a team in, keihon jong ama toh hon na noi hin, kum tei mong tah a, amaho kipana jou jal a kabol jou lou ding hin, ahinla, Pathen in, kum 25 chan veng hinkho khat a dinga chu, kum 100 hing ding kiti jongle, kum 50 lang jong hita. Hiche kum 50 lang Pathen in, kum keh khat, khang keh khat, ana puina ho jong hi, tuni hin, keiho jouse in kakipapi mong mong e ti chu, amelchihna, khovel a hin thil tampi ase thei, bal thei tampi, alhou thei tampi kisei jongle, song le thih khel a hi, houlim a hung pon te tia chu, keihon jong thih tum khat hi, kipana mong mong a hiche hi, kan pe bol hin tin, insunga nei le nga, lolhinna, ahilou le, Pathen in mao poi in tin, tuni hin keiho jouse, sanggol hina langa hung doh in tin, akop kop in hung ding le phan tin, Paokam Mamang, Mamang in nao pon hiche chu. Ko Helu, Nini. Hilanga hung leu chun phan te tunia. Nalam sanggol ken a hung cancel pon. Amani nang hiche thilpeh kipah tah in asanpeh diu ahi kiti mo hin tin. Pedohna khat in nei tau phan te. Hun chomcha, nalam te hung phat kan lah nau chu chan chu hin tin, ka phat u, ka chan chu kan te. Keiho tua ho chu le nulam. Amaho sung a nulam ahi. Keiho hi, keiho cha hi jong lou. Manipur level a kahi te. Keiho SS nulam kati uvin, Sandu, Sanchu, i loi bang la hat kana nei uvin. Ka chairperson nu ahung pon in, kei secretary kahi in, nulam Sothang hi finance ahi. Chu kan ti lo ni tin, keihon jong, chu hi chin ta hi. Thil vang chu neocha hi. Chu ka sa lo ni tin. Tunia, Kimboi ahin, Thangboi ahin, amani kichen kal kum 25 hi, hinna kipana jal a kalson ahi. Hitabang mi tamtah in amu nom a, amu thei lou, ti ho, amu jou jong um intin, amu jou lou jong um intin, hijongle tunia amani hitabang man tamtah amu thei hun jal in, amasapen in i Pa Pathen thangvahna kahin pe in, kei le ka inneipa in jong, ka inneipu in jong, pon khat kasilpeh nom hen, ama la ahung thei tapon, hijongle ken jong, ama hung hih jongle kakipah vetsahna in kanaote ni ponsil khat kahin silpeh nom ahi. Lam ho phat kichai tan. Nidang le nulam mi tin le numei hung dingdoh in, tuna nulam chu pasal hung dingdoh ta ti chan ahin. Nulam kiti pasal ho na, nulam, numei ho chu nulam hilou ahin na. Tuna bol ho chu adih chan ahi ti chu kan seidoh nom in tin. Tun pute phat peu tin, pute phat jou le hin insung mite phat le tai, tun pute kan kou tan e. Tuni hin kipah tah in Thangboi le Kimboi kichen kal kum 25, hitabang phat loupi Pathen in chen a amu hon a. Insung a gei le a, pastor ho le, adang ho le, alai a, alam a, hitabang a, hung thei ding kakipah in. Mani a hin Pathen kan thangvah ahi. Hitabang a insung a hin, ken diu, ken dia kan thei le suhtup ho. Hiche a le tamtah hi tin le. Hitabang phat pha a thei ding, kipana, ken, hiti a ding a min ken. Ken ding a min. Anu, ken ding, mani se ding ken. Cha get lah a, ama tahpi in ahi. Khangdong pu ni tile cha sum pa kanei. Pathen in cha get damsel a eipeh a, thil lungsetna mi li lang in dan amu in, Pathen thangvah in. Eikol thei ma cha mu. Keima, hetna thina neilou le kasung lam in thi jeh chun aneo a kana hi, tahsa le lhagao a kana mapui a, Pathen lungsetna jal seingai mo jong umlou. Mi thum sung pen hi lou. Pathen jal in, cha ni ni le ni. Ama hi pasal ana hile, keima chu suan kamu ding. Tahpi in ahin, numei ahi jeh in. Keima in, kasei nom pen chu, insung hahsatna, gentheina, numei ahi vangin, numei vangin, hahsatna gentheina hoi jouse chang ma. Ama le anaote hon eivetkol diu, kakipah in kachung uva. Tunia mi jat ni ho, pastor ho hen lang, deacon ho hen lang, mipi ho jouse, tun ahi tabang khat. Amani chungchang a phat in, in lopi ho hi kagel a hi. Kakipah in, Pathen kathangvah in, Vangin, lungset tah in kibol lou pon, Pathen lungsetna jal in, amin thil khat beh chu, hichea chu keini in, numei sagi, numei get ahiuvin. Alah uva neopen in gam chom a amin. Tuni chan in kum 10 lang ahitan, tuni chan in nang kanai tu. Nachate ho jouse Pathen lungsetna lungset vang. Kipapi mama jengin. Ajeh chu, tabang mi jong lou, mi tamtah ahi, mi jong lou, te ho mi jong lou. 25 hi, ana mang lang tin jong kaman men te hi, 50 kanga na katin, kamang men tapon, Lalpa ni ka in, ahithei chana, mang thei jouse 25 hi man, naman cheh diuvin kan ti mu ne. Tuni hi pun jong, chate ni, Kimboi le Thangboi, 25, ka ngaito a ni, ahivangin thil tamtah pe ding jong kanei jou pon, thil lentah pe ding jong kanei jou pon, chujongle, imacha bol lou jong kanom pon, kakipana jal chun, kakipah e, ti masanga in, pon ka, kanom pon. Tahi, ini te phat dei ta. Mi upa ama hung thilou jal chu, Reverend Paulangam ahin khel ding ahi. Reverend Paulangam hi, houbung mi, akhangthah lang, chapang hon ahet lou diuvin. Central Church mi le mo ma hi, Pastor masapen chu Reverend Pausei Kipgen ahi. Reverend Paulangam hi anina ahin na, anina hung chom ahi. Eiho pastor ahi, tua khangthah hon ahet lou diuva chu kahin sei. Aman mang intin, ama u le pa mo thang intin, apa man ko to bin chule. Achaina lam le hin na. Thusei louva thilpeh nom jouse phat kahin hon ding na. Koitabang thilpeh nom na vale kikoi man lang. Thusei lou ding, nang kitoh uva, napeh jeng thei ding khat. Phat hung kihong ding tong chu kasei nom in tin. Amasan, tabang phat pha, damna eipeh uva, hatchun nung, Pa Pathen thangvah in hen. Chule tunia hung kikhom nu le pa, pi le pu, chule sopi u le nao, houbung mite ho. Chule lai muna Pakai jal a jana achang, Pastor pa, Reverend Tunjalian ahi. Chule atohkhompi Board of Deacon ho jouse hi. Nabonchauvin, kangailutna, insung mite thalhengin, salam kahin peuvin ahi. Kipa umin, tuna kei hi ading dinga kilom behseh chu kahipoi. Hijongle ka u chu ahungin, ama in kadamlou jeh in, nangma dingin ati a chu ahung ding ahin, ipi jongle, ama khel a chu keima in insung mi thalheng a houlimna chomcha kahin man nom in, Tuni kho hi kipa um lheh jengin, naote ni, Thangboi le Kimboi, amani kichenna, kichen local kum 25 lhinna Silver Jubilee imu thei jal uvin achungnung Pa Pathen thangvah in. Tuni hin tute ho jong jana kahin tin, tuni hin amasapen in tute ho, kanaonu chu Thangdinga apute anungsang mong mong iti tante, anungsang kati chu apu ama dinga, anu nungsang. Reverend, Pastor Chungle Haokip, ama hi Gangpiang, Sadar Hills muna Gangpiang ama chalai chu cheng hin tuni hin pute hi ato khat hung dam, ahung um a le lungset tah in ding ko. Chule pu Nehkhang hin amani ani ni na mon ta pun, piang le achate ho ahung um a le in ding tu le kipa min ti. Hung lou lou na. Chule tunia hi Lunjalen dinga apu le api amani jong thudol nung a kan nei in, Pastor Lun le NDP, NDP hon le kipa min te. Kanu, NDP ahi, amani hi, chate dinga pute hi tani. Hichun tuni hin, chomcha insung thu themkhat kaga sei nom in. Kanaonu hi, apate ho hi, sopi, ucha pasal li ahin. Alen pen chu, apa helphun aum talou ahi, Taulen papa, tua tunia, Hemul ama dinga apa ahi. Abana chu apate lah a ani channa chu keipa ahin, Paokhothang ahin, ama um tapon. Ama noiya hin, Thangjangul, Thangmul, iti amin ama um tapon. Chuho chu apate ho li lah hin, alen pen cha chu asei tan, Taulen Pao hi alen pen ahin, abanin Taulen Lun, ani channa ahin, athum channa hi Kaochunglen ahin, ali channa hi, Kaolenpi ahin, angana hi Lamkhuchin ahin, agupna hi, agupna pa hi aum tapon, Manglen, Mangkhulen kitin, asagina hi, Hengul hi achaina ahi. Apa hin, ji ani ana nei jin, ti chu, amasanu chu athi phat in, ji thah anei kit in kanu Hoikhoneng. Ama chun kanaonu Jathang hi ahin ahi. Hiche chu ahin, tunia hi kanaonu Jathang hi aneo pen ahin, insunga dingin. Chule, aneo pen ahi jeh hin ama hi mi lungset hom loi jong na changin, insunga hin, ute ho jouse hin angailu in ahi, ti jong kaga seinom in ahi. Chule tuni hin ama hi Pathen in ahin pungpui in, Pathen phattheina achangin, chate hi pasal li le numei khat ahingin, Pathen in insung hi phatthei aboh in, Pathen jal in apa hin service neocha, government service a ti ding in sepai, army a, Assam Regiment in jong sei tan, 17 Assam Regiment ahin, 1999 na, 99 kum chun service ana join in, hiche chu Assam Regiment a ana tong in, tua hi kum 23 alhing tan. Hiche sunga hin, Pathen lungsetna changin, nikum chun promotion ana mu in. Hiche chu, JCO, Nai Subedar, tua hi Nai Subedar ahin, Pathen in aji achavahna dingin service neocha hi ana pe in, hiti chun Pathen phattheibohna ahung changin, Kum 25 sunga hin chapa li le chanu khat anei lhon in. Hiche hi Pathen gopi ahin, kipa um lheh jengin. Chate ho jong hung dunga amu lang hiu hiu tauvin, kipa um lheh jengin. Simna chihna lam a jong hin, hiti chun akham kham in, mi bangin sang tah tah pha jou hih lai jongle, akham kham in ahin bol thei uve. Hiche jong hi Pathen phatna ahi ti hi kaga seinom in ahi. Chule, Hengul hi, kanao Hengul hi ama hi, aneo a pat a hi, ka u teni, ka u Ning le ka u Letpao hi, naobu pet ahina sunga hi, akhohsah lhon in, school jong hi aphamo behseh na hin, ahin kaisah lhon poi. Hichun, atamjo hi boarding a hin ahung pansah in, hiti chun lekha hi ahin sim in, BA jong hi insunga dinga achai masa loi chu ahi. Ahinla, keiho gam a ihet u chu ahin, service hi mu hah ahi chun, service hi, ama hi lekha jong abol hi, insunga dinga lekha bol thei pen a kahet khat chu ahi. Ahu jong hoi. Hichun, ipi ham khat, service len khat chu ahin mu dinga hi insung mite, adeh dia chu ka u teni ahi, ka u te chan hin kakinep u chu ahi. Ahinla, lungdei bang chu, memin, idei dei hi akimu thei. Apha pha kimu nom in, ahivang apha jong kichang jou in. Hichun aman jong, ajinei nunga hi, ipi jongle, ji le cha vahna dinga hi, service neocha jongle, hiche sepai a hi ana lut e. Sepai a alut vang chun, ama ahetna chihna ho hile, alut khompi ho toh hin compare dinga chu, ama hi, ale sile BA achai a alut jeh chun, ahetna ho hi, alutna a post ta chun kibang asah lou hintin, kei koma hin phat khat hin ahung in, "Eo, kahai ding tai, lekha katha sim ding," ati. Neocha jongle, rank neocha jongle, officer khat chu ahin kijih doh in, hiche jong hi Pathen phattheibohna ahi, ti jong chu kaga seidoh nom in ahi. Chule, kanaote ni Ngulethang le Kimboi kikah a hi, amani hi a nature lhon hi. Khatnu hi nem deh in. Khatpa hi, ama hi, a nature hi sepai nature apoi. Ahousen lou hi, insah in hon nahet diu ahi. Kisei hijongle nahon nahet diu ahi. Achu alung ahilou a le, aji acha jong chu doma paimang thei. Hitobang nature chu ahi. Ahivanga chu aji jong chu amu da, abit a la, angai a, angai ti. Hiche chu ahi. Sepai nature chu apui, alung achom in, ama hi, hitia chu, thu asei jong a, asei a jongle, ihet lou thusei dan. Nem deh lou hi. Ole nunga ta chu, avei lhah jeng. Hitobang chu. Hijongle, chate in sei tauvin, insunga dinga. Ama, akhohsah khat chu chapang ho lekha sim ding akhohsah. Chapang ho lekha athet ding hi adeisah. Ama chate kilou louvin, keiho chate ho, insunga chapang ho jouse lekha athet ding, asim diu hi adei. Tuin, insung miten jong, naote ni hi kipana jal in, thilpeh neocha cha hi kabol nom uvin, nangho jong hung ding uvin lang, hiti chun aban ban in hung sei talouvin, hung kijot uvo. Ga ding min lam ding lam khan de ga de ta ta. langa kona houbung dingin, tuna kin neipa, Pa Mungjathang ama phat napeu te. Ahile, tunia sah le langa kona, keini masang tah a lamdang ka kin phatna in thah uva. Nu le pa te, pu le pi te jouse. Chule, lam sangkol te ho jouse. Adia hilai houbung sunga houbung lamkai te ho jouse, houbung mi te ho jouse. Chule, nungah gollhang te ho jouse. Hiche kin a kisa le la. Chule, adin, minister pa, local pastor pa ahin. Chule, Ko Thangboi, pastor pa ahin. Chule, ajapa Lungkulal, Lalboi teni nupa, Tuibung Central Church pastor, Ko Thangboi chu gampi pastor pa ahin. Pathen thempu mi thum mi li eiho hi, particular and specially, kakipah behseh jenge, kalungmong lheh jenge. Amasa tah in amaho chunga atum pen kipa thu kahin sei e. Chujongle, thu katam sei lou te, tam sei ding tamtah kanei in hinla phat hi asot cheh cheh jeng. Kaloinu appreciation thu themkhat kasei nom e. Kei hi, kei toh kei nasei ma bang uva, akichai deh tabang kahi. Kisei mai lang le, vangpha kakisa behseh jeng e. Hichan geiya Pathen in ngai pi hi. Hitia hichan gei ngai jong kilom kahi jeng lou e. Jongle, Pathen lungsetna kachang behseh jeng e, hitin, avel in, Pakai Pathen kathangvah kit in. Kemboi hi, kakichen dan man hi, themkhat kasei nom e. Khankho mong mong a, kanu thusan le, ka insung mite ho jouse thusa hi, ana kicheng kit lou. Khatvei cha jong kakimuto kha nom lou, kakihet kha nom lou. Kakivet nom teuva chu, aji nei ding mong mong a kache jeng. Hitobang a, hoi le, hoi mo le, ching le, ching hile na. Hitobang condition nei jongle, ami choel bai jongle chun, akichen kit ding a che jeng dan a kani kichen. Ajot jang kei pui jeng e. Achu ama jong thu kakijot nom le, ahung dong go ang le. Chun api, kanu thusan u a, ka insung mite ho. Sei kana ngaina pa in, ka hinkho nasatah in asem in. Kakipana le kathangvah, Pathen kathangvahna nom pipen khat chu aum in, point khat. Kei hi, ka u te hon, asei ma bang uva chu, atihchat asei u na. Mipil kahi in, chule all rounder ti toh type in pumang kahi. Ka hinkho hi kathina ding kamanna ding, kabol kha, kabol thei le, kipi phamat chan na hinkho hi mang kahi. Kana lim. Yin, tijat umchat tah a jong Pathen in eina ven. Ale, neh lou neh ma jong hi, kana kingol sa ji chu khatvei, atu mong jong chi hilou na. Hitobang hinkho jong chu, ipi ham. Bol le pai a pon ti dam. Ahi, ana kibol pai pen ti. Tunia, kasei doh nom pipen khat chu. Kiphatlam jeh hi hetna, jachat jeh hi hetna, Pathen hi ibel pou pou ahile, phatchomna vang hi akimu e. Sei hi ngai a le, phatchomna vang hi akimu teitei ti hi. Houbung mite ho, chule tunia hung kikhom te ho jouse masanga, Pathen loupina dinga kaphondoh nom khat ahi. Ale, Kimboi toh hin, kahung kichen pen. Kakichen ding kon lhon, amaho hi mitheng ahiu chu, kakipana khat ahi. A insung mite hi chet le mong mang lou beh ahi. Kapu le kapi. Adeh den, ipi ham. Credit kapu le kapi, nasatah a kape nom e. Kajite hi, aitah in kapu le kapi jal in ana kikou kha vai se la ni kha. Kei hi, mobetna kaji nei vanga hi. Ahi laitah kitoh kha, ibanga chu ahi laitah kitoh kha dana kagel. Le, kapu le kapite hi, hinkho theng mang ahi jeh u chun na. Kiboi toh hung kisuto ta chu. La kei abang le ko a kane, abang le churuk kache. Ta chu. Ngolhing kho chu ana kimang man. La hung kisuto khan, kakichen ding pon lou nai, 1996, 31st December. La hi decision kalah chu. Tua pat na, neh lou neh ma kiti mong mong. Kalung neh kit talou be ti. Kakiti chu. Ale, kahung kitep ngal ngal phat na chu, kong khua cha. Talap ngan cha ti cha chu, ato aton kha ta mong mong lou be chu. Achu, hiche, kahung kisuh thengset na, decision hoitah kahin la. Tuni 97 January 30 ni ahi. Achu, kakichen lhon ding dan jong chu, ahung doh, ka inkote. February 15 a khu, 15 a hung diu, 15 ni tam, 16 tam ahi, langa gollha bol diu. February 17 ham, 18 ham ni la kun langa golvah bol ding ahi, program kasem u le. Kanu chu haitan dinga hung um phat na hi, thusei ma ahung u le. Kapu le kapite chu, lungset behseh un na. Khen pu mo mo jal a chu, ahin sol u ta chu, pastor lhun lhun un, kin gang kin gang ahi, dan ti nga ahin lha bol uva. Ahi tabang chu ahin hung gam. Kasei doh nom chu, ahile, ama jal a hi chule kapi le kapute jal a hi. Ipi ham, hinkho theng chu value kahe a chu. Achu kahung kijapi a. Hiche a kona chu kahung kigel a. Golvah kahin bol a. Hiche kakigel lhah nia kana chu, tuni hi kakichen ni lhon jong kum 25 dingin. Neh le chah ti ho a kona kakidalsetna, thengset a hinkho kahin man ni. Double Silver Jubilee kaman ni. Hia hi. Pathen kathangvah in kakipah mama jing e. Hichu Pathen loupina dinga kasei doh nom kanei in. Ahile abana chu ipi ham, aphatchomna kamu chu. Tunia, ahile, Pathen jal a kachate toh football kapeh thei nalai chu tunia. Hia hi. Hinkho theng, neh le chah a kiven, seingai, kiti hin ihinkho asem in ti chu abul langa jong themkhat kasei doh tai. Hiche hi, kaji le, kapu le, kapite jal a. Ichan gei khat, ka character ahilou le, katahsa kahinkho hi asem hi, ti chu Pathen loupina dinga kasei, kaphondoh nom ahi. Kapu le kapi jong Pathen lungset in adam lhon nalai in. Ading thei lhon nalai, tunin jong ilah uva hung lha ding le. Atumpi a kapu le kapi jal a jong Pathen kathangvah ahin. Chule kaji hi, aban in gasei phakit tale. Atahtah chu ama hi mi lungnem, nem deh jeh chu. Kahinkho lhon hi, na ko na chom beh jin. Hijongle, ama jal a hi tunia hi. Ahi lim lim katho ahi. Mi mobile call jongle, ama hin, ichan gei kana kahinkho asem jeh a. Ahi dan dan chu hinkho katho thei hi ti. Kaji la, kaji chunga hi kipa thu kasei hi. Kan kichapang pachat neilou a, kapachat mong mong ahi. Atho a nin ama hi, jingchan hi chu. Achaina in, hin sei tan kating, kakipa behseh jengin, kei le Pathen kah jong Pathen koma kipa thu kasei in, sopi u le nao, nu le pa, hing le kom chule, pi u pu te ho. Chule, lam sang u te ho jouse, nei kikhop khom diuva hitobang chan, phat loupi tah nei men khom pi jal u, kakipa behseh jengin. Hichan chu kaga seidoh nom in lang, kasei kei, kasei val lam na. Pathen Pathen min in nei ngaidam tauvin. Hichan chu hitante, kakipah e. Tuni jong le kakipah mama jengin, ka u te ho le ka ji in ahin sei, chate ho in jong kham kham a ahin sei u chu chamkim ahitai. Kakipana jal a tuni a hung khom a jouse, adeh in, pastor pa hi, i le i hung kitoh ham, kachapa hi ajol um lou ham kati ahi. Kachapa tahpen Jalen hi tuni in, keini Silver Jubilee ni in, Minister in apang thei in, kakipah mama jengin chule, conduct bolpa jong hi kanao Ningkoi jipa toh, amin hon akibang chet in, program a hung min chom ho. Chule, ka u, Pastor Thangboi, ka u Thangboi, ama jong, ka pumi mama ahin, chule chapa Lunpulal jong, ama jong ka pumi ahin. Tuni hin amani jong langin ahung posting ka hon in ahile, khat Gambih ahin, khat Tuibong Church ahi. Hiti chun amaho hi insung khat ngen, tuni a kin hon a apan thei ho hi, amaho jouse jal in Pathen kahin thangvah in, chule, tuni nikho hin, kei le kaji in, kabol khel hon, kasei khel hon, insah inlhang, u le nao chung, ka u te ho chung, lhalna dimset in chu jouse chu, Jubilee ni kamu hon toh lhon in, kalhinlelna jouse hon nei ngaidam uvin tia ngaidam kahin thum in, adang, sei ding tamtah um jongle chan chu hin chai, hin chai. Kipa thu kasei na, kasei ding lou khat um e. Ai, kakipana special khat. Ka witness pa, kakichen nikho lhon a jong, ani ni lhon a hi, ka witness a hi panpi hon e na. Kum 25 masang thu ahitai. Tuni chan geiya, vangset umtah in, hilai a, kaloinu in la doh a, Pastor Lhunkholun, ECA Pastor in na, Koitelui area. Ama jong abei tai. Keini eigom a, Pastor Lempau in na, ama jong abei tai. Hijongle, kaloipa, kagolpa, Hesei ahin, chule kanao Hatkhonei ahin. Tunin damsel in Silver Jubilee kamu khom kit uvin. Kakipah behseh in amani jal in jong Pathen kathangvah in, chule specially amani chunga jong, tunia avel a Silver Jubilee a katou khom thei jeh uvin, kipa thu, sangtah in achung lhon a kahin sei in ahi, Jesu kaga sei in ahi, kakipah e. Tun kipa thuseina insung bepa, Pa Thangkho phat kape tan e. Tuni hi, insung mi ading doh jousen kipa thu kasei in anom lheh jengin. Kabepan jong, chule ka upa u, Pastor Ngan jong kipa thu kahin sei tan. Chule tuni hin, last a in kahin sei hin tin. Amasapen in, hiche church, Central Church Tuibengnom te in, Pathen in masa chun, kabenu le kabepan asei lhon bangin, hetman louvin, Khonung phai langa, Moso phai langa kaum na hin. He u ni lou le, houbung a chai um ding anti. Athu la kihe. Heva chu kahung a. Kati khom peh chu siang, kati phat a kei jong auto kan kiman a auto kahung a hi chu church kikhen chu kahin man e. Heva chu cha kom le, Pastor pu le a deacon ho in lungset tah in ei vel kamu uvin, program jong kasem pai uvin, tuni program hi hung suh ahi. Hijeh chun Pastor pu le church committee ho chunga hin amasapen in kipa thu kaphong in, ani na hin, Women Department, houbung ho, phatsah ding chun Women Department tuna chai don neo i ho, i ho jouse hi houbung hon. Ale, eile khompi kit uve le amahon tuni hin, i potdoh doh le cha le thil i me kit u hin ti jong chu, Women Department ho lam ngaina hi in. Chule Youth Department ho, tuna hiva platform i tuna ho hi in. Chule Hiva si arrangement ho hi, youth department hon, decoration jouse eibolpeh uvin. Hitobang chun nute hin, chair hi athah le achah u. Tuna dinga hi, keihon amasapen kahiuvin, hijeh chun nute ho chunga jong kipa thu kaseiyin. Chukit le, tuna hung khom, nai le gamlha a hung, houbung mi hihen lang, insah inlhang hihen lang, gamlha hijongle, khat chang chen, nachunga kipa thu kasei lou pon, naboncha chunga kipa thu kahin phong nge. Chukit le, tuna church choir ho, la nahin sahpeh uva, chule, hiche, tuna 25 lhinna anniversary mang teni kadei teni jong, garden member uva, chule pandit ho ahin, hita chu pachatna kipeh jong kakipah uvin. Chule chate ho, ama chate hi ama, anu neo chate hijongle, hitabang anu le pa sasatna nabol u kakipah thu kahin phong nge. Tuni hi nu le nu jong ama hi, benu ahin, ama jong bongnoi kg 9 le chapati adang dang tampi ahin tu. Tu hin hung la thei poi, hijongle ama jong kipa thu kahin phong ding ahi. Chule, tu langa chun, in langa lhacha ho, amin chin kipu hijongle, chule tuna hi Pa Janglen in, neh thei ho jouse hi keiho pang lou hina, order kabol a, apolut hi Pa Janglen chunga jong kipa thu kahin phong ding ahi. Chukit le, pastor ho chu kave pa a phong ta hijongle, kakipana jal a chu tuna, kin thilpha ipanpi u, church pastor ahin, chule kipatna thangvahna itaopi u, Reverend P Thangboi ahin, chule kikhenna tana imanpi u, Reverend Lungkholal kachapa, Central Church Tuibong a ama jong ahi tauvin, kakipah in. Chule insung mi adang dang jong seithei le tampi na um diu ahi. Chule ginchat louva mi tamtah na mel u kamu kakipah in. Ahile, chule chate ni, chacha le anao jong la ngai ta isahpeh uvin, anu le apa, hitabanga Pathen in phatthei bohna chu, 25 lhinna kum, kipapina, hichan chan eipui ti la isahpeh uvin ama jong kipa thu kaphong in. Adeh in, tulha a panda ibol diu, Pa Thanmang Deacon aman jong, abul a pat a hichan gei a phat a, la ila tu kakipah in. Tuhin kipa kasah in, insung mite hin, tuna nikho a pastor ho hin, chule kei le ma la hung hi, kahin pe diu hin, ka u teni hung ken hiche hin, ken ma list hung sim don kati, aman ahin pe le, keiho pha hung hin, ken aban chu ka da ko ti kan pe tai. Hiche a, hi bangin ken hung pot a nge amani in pen tan din. Amasa in, church pastor Reverend Lunjalen, aman lungset tah in hung din. Abanin, houbung te, houbung lamkai, koi hijongle, secretary henlang, treasurer henlang, koi koi jongle, ahung nei hung henlang, houbung ten, thil khat nang la koi kipa min te, neocha cha le hiche kan bol ho hi, na kan bol hi, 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 hi. Houbung ho hung la le, tuni kan da pa, any chairman pon hung la koi kipa min te. Abanin, Pu, tuna kan da ibol pu, Pa Thangmang, Deacon, ama jong, thil khat neocha jongle, thil sa kipa min te. Pastor te, hiche thil kan pe ho hi, in order of service a hi kan pe hi na, ni man sa pe hi, Pastor. Chule, alina chun, Reverend Thangboi Changroi, ngati, Pastor Thangboi Changroi, ama lungset tah in insan tah in kipa min te. Abanin, Reverend Lunkhalal, Sunday Church, Tuibong, aman lungset tah in, thil khat insan tah in kipa min te. Kipa umin, kei ka banin, pa sei le ama sepai mena, witness ama jong, lungset ka nung ding ko, tin thil khat ngailut ngaisang nei nau, kipa umin, kei pa sei le, sport mena. Asei le chana, nu Hatkhonei, Nunei, wife of Reverend Matthew, Letkhahoni, Reverend Pai. Ama wife ahi le first RFA pastor ahi. Hichan chu tuna kipa kan bol u. Hintin, bol khel le, sei khel le, sei lou a, aum kha ahi jongle, asei na, hi kipa. Tin, tuni keiho in, neocha thilpha kan bol u ahi chu hintin, abanin kan det to kun pha chu la tin kipa in. Akhoh pen tah khat kasei ahi. Kei khan khan le hin, cha le ne thil hi, houbung mite le diu hin. Ahi jongle, achaina a, deacon ho deacon a hi, maicham nung sim diu a, deacon jouse hung lou thei lou ding. Pastor pu in, deacon ho khompi tua hung lou ho jong nan kou ding. Ina maicham nung sim diu, keiho chu kikhenna, houbung deacon ho toh kikhenna inei diu hi, keiho chu kanei chan hi, kakipah e. Hiva kasei thei chu, koi tabang thilpeh nom nei ma pe nai lou kha vang, ang kha le phat chom khat. Ale, koi tabang thu chom khat bek kasei lou le, kahin kon u pon te jong mei thei na, am jong le. Koi tabang thilpeh pe nom ma le phat chom khat kan hong na le. Tam tam boi le na. Kei hi le kho kei le na. Tahi, kikhenna taona nanu le, ipoh nu le chai lou ding ahi tan na. Kikhenna taona mang ding hi Reverend Lunkholal Haokip ahi. Ama hi, apa hi Reverend Tongkholun ahi na. Reverend Tongkholun thu chu kasei nom e. Tulai a hi, Gambih houbung a ipi kibol jongle, Gambih conference ding hen lang, ahilou le houbung a crusade ding hen lang, ipi jongle, speaker hi koi hol jong ti hi ji hen na. Speaker hi ihol um phat le hin KBC gamsunga jong hi thusei hi athem dol mong kihol ji hen. Hiche la chu min pha thei dol chu Reverend Tongkholun jong hi KBC sunga thusei kicheh loi, thusei minthang loi ahin na. Keiho Gambih a kamang chu ama hi speaker a kana kou jing kei ahin. Reverend Tongkholun hi atun amang tapon, jongle achapa, apa natoh ban tong dingin Reverend Chalamkai kipa pen le dingin, tua aman taona man le khen ding ahitan, ibonchan ding utin, Reverend taona man kipa pen te. Imit isim masang uvin, chomcha khat ana ding u hitin, kaloinu pon khat hin choi tin, kei nia special pen a khat pi on te. Kei ngailu, hingjing ka Pau Pathen, na phattheibohna kidang tah ho jal in kipa thu lhun in na min thangvahna kahin pe uvin ahi. Amen. Leiset mi hon eigaldoh, kahinkho lamhah hi kinem